Хамартія ройства, але анахроност устрая. Шопенгауерю. Часто два є то цил світ. Другіч. За наступ свята не треба велико. Сама машкарада, хіпне розсудності і нотсотність контрацепційських средств. Зато у світу, ки живі за данню бездні, ні задостнега розлога за карколі, ніти за своє устраючу присутність не. Кере наша мисъл згод поскус опажання узорцев у негови полюбні безобзирності. Тако човечност, како туди та песен, ки ја предпоставля, ста дел истега обрамнега механизма, механизма соочення, ки скуша прикрити действо, да ја травма тукај да остане, ин да ја реснична трагедија у отсотности катарза. Опомба? Толико патоса ја у записанем, да усе скупај делуеже патолошко, какор говор некога, ки ја у шоку, им би рад дал мир беседи ин се скрил за кар коли, че туди за лист папирја. Ствари не потребуја разлога да зашепаја.